Ik kann jo dat Foto wiesen. Bloot wenn ik dat nu maak, ik kann dat ja mal maken. Nich spannend, nich so vööl. Wiel de Kamera leider so'n Fisheye hett, also so'n Fisheye-Effekt. Un dat köönt ji ja ok all an de Bild sehn, ne? Un aver foort, wenn wi dichter dran sünd, denn wies ik jo dat mal. Ik mutt hier bloot langsamer fohren, wiel hier liggen överall de langen Reiten. Also Reiten, dat heet Schilf op Hoochdüütsch. Un also Reiten heißt Schilf auf Hochdeutsch. Heff ik dat nu richtig seggt? Ja. Ja, un wo ji sehn köönt, dor is dat richtig Matte op. Un denn kann man nich so gau fohren, wiel dat is nich goot. Ja, so is dat halt. Ik doch, dor löppt en Haas, aver doch nich. Ik heff al Halluzination. Ja, ja, so is dat halt. Wat wull ik nu egentlich seggen? Mien Handy is ok al weer an't Piepen. Oh, oh, oh. Dat is egentlich en Wunner, dat, wenn man hier achter Diek is, so richtig goot Internet hett. Also, ik heff hier steenwies beter Internet as, ja, bi uns in Dörp. Wovan dat kamen deit, ik weet nich. So. Ik glööv, wi kunnen noch Ewigkeiten so wieder quasseln. Aver denn word de Video vööl to lang. Un ik segg eenfach, wi sehn uns foort weer. Tschüss, bit foort. So, wi kamen nu all dichter na't Water hen. Un ik mutt seggen, ik heff dat nett verpasst to filmen. Ik was dor al mal. Aver ik mutt hier ja nich bloot eenmal lang fohren, sünnern en poor Mal. Un ja, ik maak ok mal de Schiev vörn open, denn word dat en bietje feller wegen dat Wind hier, aver denn sehn ji, wat ik jo egentlich al de hele Tiet wiesen will. So. So, ik wull jo dat mal richtig wiesen. Ik hoop, dat man mi irgendwie verstahn kann, wiel hier doch ziemlich vööl Wind is. Un ik hoop, dat ik hier foort neet so na daal sacken do. So, dor köönt ji noch eenmal richtig sehn. Ah, is dat nich moi? Richtig dicht an Water. Also wenn Fluut is, denn kummt dat Water natürlich ok bit hier hen. Un ja. Ik mutt nu weer na Huus hen. Ik bün nu kloor. Also, verabschied ik mi hier. Ik glööv, ik maak dat lever op Trecker, wiel ik weet neet, of man mi so goot verstahn kann. Ah, so. Krieg de Döör neet dicht. So. Also, ja. Dat was 't al weer. Ik fohr nu na Huus hen un ja, ik hoop, jo hett de Video gefallen. Wenn ja, geevt mi geern en Duum na boven. Un wat ik immer vergeet to seggen, ik heff dat zwar ünnen in Infobox. Ja, Infobox heet dat, ne? Ja. Ik heff ok Instagram. Also ik heff ok Instagram. Eenfach in disse Suchleiste Plattlandkind ingeven, denn finnt ji mi dort. Denn finnt ji mi dort. Denn finnt ji mi dort. So. Also einfach in die Suchleiste Plattlandkind eingeben bei Instagram und dann findet ihr mich. So. Dat was 't al weer un ik segg tschüss.